Nyob zoo, nyob zoo rau kuv ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws. Hnub no ces kuv rov qab los piav txog lag luam huab cua qhuav zoo rau peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws tau mloog yom. Ua lag luam huab cua no ces yog ib yam lag luam nws zoo thiab tseem ceeb kawg nkaus rau peb tsoom Hmoob yom. Lag luam huab cua no ces nws muaj ib qho zoo hais tias peb tsuas hais tias nqis peev rau hauv ces peb txawm hais tias peb yuav mus ua dab tsi, mus pw mus zaum niaj hnub nyob xwb ces yeej tau txiaj yom, tau nyiaj tau txiaj yom. Yog tias peb pw sawv tsees xwb ces yeej los rho nyiaj tas li xwb yom. Ces qhov no ces yog ib qho zoo tshaj plaws na. Ib yam hais tias, yog tias nej mus ntsib ib lub lag luam dag ces tej zaum nej poob nyiaj poob txiaj. Tab sis tias nej mus ntsib ib lub lag luam zoo ces nej yuav muaj nyiaj muaj txiaj nplua nuj nram tshaj plaws na. Yog hais tias nej mus ntsib ib tug neeg nws coj zoo thiab tus qhia tseeb lub lag luam ces nej muaj nyiaj txiag nplua nuj nram tshaj plaws. Nej mus ntsib tus neeg phem muab lub lag luam los ntxhua nej xwb ces nej yuav poob nyiaj poob txiaj na. Qhov no los kuj yog tias ib qho poob ntau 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 los ntawm peb Hmoob yom. Peb Hmoob ces yeej raug luag tej dag ntxias, ces yeej poob ntau ntau ces muab tham los mas yeej tias poob nyiaj poob txiaj ntau lawm ces lawv yeej ntshai thiab yom. Ces hnub no ces yog tias leej twg tsis paub lub lag luam zoo no ces los sau ntaub sau ntawv rau kuv, kuv qhia lub lag luam zoo no rau peb sawv daws ua na. Lub lag luam no ces lag luam tsau ib tau plaub yom. Lub lag luam no mas nws yog ib lub lag luam zoo thiab peb Hmoob ces ua coob tshaj plaws li. Xws li peb cov Hmoob ces nyob thoob qab ntuj no puab ua na, xws teb chaws Amelikas, teb chaws Canada, Australia, Fab Kis, teb chaws Nyab Laj, teb chaws Nplog, teb chaws Thaib tej, qhov txhia qhov chaw los muaj peb Hmoob ua na, ua ntau tshaj plaws. Peb tus me loj ces nws nyob teb chaws Amelikas na, ces lawv cov me loj ces lawv twb ua tau muaj ob lub xyoos yom, ces nws kuj zoo ua thiab. Leej twg xav ua ces sau ntaub sau ntawv rau kuv. Nej sau ntaub sau ntawv tuaj kuv ces kuv tias kuv mam li coj nej nkag hauv peb chaw kawm ces thaum twg tias nej txaus siab ua ces nej mam ua yom. Yog tias peb lub lag luam no mas peb tias tsis quab yuam ib tug neeg nws ua yom, tias tus txaus siab ua no ces los ua. Es peb muab tshaj tawm xwb no, vim tias peb los ua ib tug tswv cuab nyob rau hauv lub tuam txhab no ces peb muaj cai, lawv qhia peb muaj txoj cai yuav mus qhia rub neeg los ua tswv cuab no yom. Rub neeg los ua tswv cuab no ces peb thiaj muaj tshaj tawm saib tias leej twg xav ua no ces los nrog peb koom ua thiab, yog tias leej twg tsis xav ua los tsis ua li cas na. Yav tas los ces kuv lub neej ces kuj txom txom nyem thiab tab sis mas kuv los caum caum txog tag no tau lag luam no ces nws kuj zoo thiab. Kuj yog ib qho tias zoo tshaj plaws kuv tias, yog tias yus tsuas nqis peev rau hauv xwb ces yus pw sawv tsees xwb ces yeej muaj nyiaj los na, muaj nyiaj los rau yus lub hnab nyiaj ces thaum twg xav rho ces kuj rho kiag los xwb ces kuv twb ua tau muaj ob peb hlis lawm. Muab tham los mas hais tias kuj hloov pauv lub neej me ntsis thiab. Yeej hloov qhov tias yus tsis mus khwv los yog tsis mus nram liaj nram teb na, yus tias tsuas nyob xwb los yeej rho tau, nyob dawb xwb los yeej rho tau nyiaj siv na. Yog tias yus xav mus nram teb los yus mus los kuj tsis ua cas na. Lub lag luam no ces lub lag luam tseem ceeb thiab zoo heev tshaj plaws. Tias yog cov lag luam huab cua no mas kuv qhia rau nej hais tias yus tsuas nqis peev rau hauv xwb, txawm tias yus yuav muaj mob muaj nkeeg, yus yuav ua li cas los yaub nyob ntawm yus yom, ces yus los yeej tau nyiaj txhua hnub na. Ces qhov zoo ces qhov no yus tsis mas mus khwv tib tshab tib nag na, los yeej tau txiaj na. Qhov no ces yog ib qho vam meej thiab zoo tshaj plaws rau kuv. Yog tias nyob ib yam nyob nej cov mus liaj mus teb tej, yog tias nej tseem xav xav mus los nej tsis kav ziab mus na. Yam kuv ces kuv nyob raws cov neeg nkees yog, ces kuv laj laj mus ua teb ces kuv tsuas tias ua lub lag luam no es nyob hauv tsev, nyob hauv tsev xwb los yeej cov nyiaj tuam txhab no yeej txaus noj yog. Es kuv tsuas muab tham li no xwb na, saib tias leej twg xav ua no ces thiab xav kawm lag luam no ces tuaj sau ntaub sau ntawv kuv, kuv li qhia nej na, qhia nej peb mus kawm tau tes nej txaus siab los ua no ces nej los nrog peb khwv nyiaj saum huab cua no seb puas zoo cas. Nej yuav tsum ua na, qhov no mas yog tias tham 10 zaus nej tsis ntseeg tab sis mas nej yuav sim ib zaug seb nws zoo cas yog. Nej sim ib zaug xwb no. Thaum thaum los kuv yeej ntshai ntshai thiab kuv tias ntshai tsam poob nyiaj poob txiaj tab sis mas lawv cov xib fwb loj kuj qhia qhia ces kuv mus kawm kawm ib ntus tas ces kuv tias txaus siab los ua no ces kuv txaus siab ua xav tas ces nws kuj tau thiab yog, kuj tau nyiaj tau txiaj ntau na. Kuv los yeej tias txawm tias tsis muaj nyiaj ntau los txawm tias txaus yeej txaus noj tab yus lam tsis ua dab tsi los yeej txaus noj na. Yeej txaus yus yuav mom thiab yuav zaub noj yog. Ces leej twg xav ua ces hu tuaj kuv, kuv mam li coj nej peb mus kawm no thiab mam li qhia peb sawv daws. Yog tias nej tsis paub no ces kuv mam ho yuav ua tus qhia thiab tus txhawb nqa nej kom nej mus txog nej hauv phiaj na. Yog leej twg xav hloov pauv lub neej ces hu tuaj rau kuv. Thaum kawg ces muaj lus ua tsaug ntau na.